no foi le fa ia na fiafi ia mo tanto a vesi pa tai mo inga ne to ni fiafi tanto a matai le ni fiafi a o to na faralo le sunga tutu ia fa mo le matai ta o se talo ni le fiafi ia ta fa no fa solo le ni fiafi mo la Aleluia. Tu mau ia te oi no lava vi inga no la te isu. Awa o lava le tu e tu tashi o me uma. Aftai lo anga le le ia fi. Ia wai foi juju no foi con le aso o tu mai. Aftai lo tu sin. Aftai lo le ma mala ko inga ia fa na o me shi le ola ma le manos. Ele ngata ia o la utaita inga. Amen. E ma jo te vi ia o me uma. Anga le ia fiafi. Aleluia. Parlamento. Talo ia lau whaunga mana i lunga ia ma ua leo whainga wenga ma se fua lau koupauna o whainga o kalame ne po anga le lei fo i le whaafonga o tangata ia ma lele ma le mana lau upu le tu Aleluia. ia ma jo te amata lava i le vi inga o la fiu ia ai ufo ia tu mauma fo ia tu le vi inga ia te oe whamangalo i mātou ono lau suafa Isu. Amen. Amen. Ia. Ia le tōle nei tōna fiafi mana tō leo o mana awe whaftai man whaamua ia tōle nei tōna fiafi ia ona lofa marona ngalei ia whai o tātou mafuta nei tōna fiafi ia vele nei a fiafi mo ai whaatalofa tuai pa i o tātou au matamata e o matamata mai ia masi fo i o tātou ainga e kāne sia whaatalofa atu i lau auna marwhaitua sono le taitai, pasta kalwaria marfatua, ia maise fo ia pa ia le tanto e kalesia neto la fiafi. Ia, mo e whatalo whatu fo i pa ia le au whaingaro inga tutofi le tua i so se whata whataulanga lo asu vai ma hutu vai ai ia wale se manuia lo tatou Antino ia maise o le tala ina peo le tala le leia le malo le tua o lo tātou ngā lue ma o na aile nei tō la fiafi e maise o aso umo lo tātou ola whaatalo hatu foi i o leo nei ta mali foi whaila aunga whaitua mtausi sa o sa ta mai tai ia se i o lava le manosi le kane sia whaatalo whantu ia te oe suafo man palo Iesu Keriso lo tātou wali mo lo tātou whaola ia o whai on tātou mafuta nei tu na fiafi ia whaatalo whatu fo le sunga le whai au ia mai ia whai fo ne te whao ngāle nei ala leo ia mori atua i le whi au le tala le leo le maro le atua ia lo tātou tala ia ma fola atu le tala le leo le maro le atua e lo ai tulpa ia le kale sia le sunga sua whanga whawhengainga ma whaitua ia maisal pa ia le kare sia ona le nei malu ia lo ngā lulue ma au na tua i le nei tō la fiafi whaftai le nei aso ma nei a fiafi ia ma lo ngā lulue ma lo tautua ia ma lo fo i le whatotoa te au ma ngā luenga le nei aso ia leo wai o manuia ngā luenga le nei aso nei whanau fo i sa whengai ma onga ia le tua i le taita inga, ma le puipuinga le tua, ia uwhai o le tātou lia manuia le nei tō la fiafi, ia le ia fiafi o mātou lua ma le sunga e se woti, ki lemi, pitone, ia me se fwoi o lo nei tangata, ia o mā whailoa ia tuai, i le suafa manu malo le tātou li o Iesu Keriso, ia manatou nau e lunga le tātou screen, le tātou mta upulu nei tu na fiafi ia le Ioane nai lo le ono lona whai mua ia se whangata ma le fitu sifunu ma le tasi ia o le tātou au tūna pe o le whaavaina o le tātou mo nei tu la fiafi ua whangaina le tangata i le VAO ia o le ngaruenga sa whaia Iesu ia o ngalulue matahala i le tina ngalo le tua ia mafola atu le tala le leio le malo le tua o le autua le tātou mata upu po le tātou ngaluenga o le tātou ngalulue ma unai tātou te hoa i whaasala lau atu le whi au le tala le leio le malo le tua ia tunu o malano mangana
ia mai se so si tangata lantou te le talia Iesu e ve mali ma whaola i o lantou soifua mo o tātou langa ia tātou o tau ati ai le tala le lei o le malo le tua o lo tātou ngā lulue ma ua ngai ia manatu nā le neitu la fiafi ia whataro whatu sunga ia se woti ia mama futa le neitu la fiafi ia i le suafo Iesu lo tātou li i mo tātou whaola ia nada wa i lunga le tātou screen ia le tātou tusi whaitau le nā iai ia Lia Ioane lo matau pe ono ia fai upu mua se ia whangata ma le fai upu 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚛 ia o inala tātou tala no ai ia tātou whaasoa ai e tolu ana i vaenga na iai i le amatanga mainga ia o le whangaina i le Iesu o le moto tangata ia ua loa foi ua e malama ai le tala ia e watu foi ma tala atu foi ia ma se fe au ia e toi moli atu ai le nei tu la fiafi lo lonto mo tātou lonto ia ua halo tātou savalinga mo le tātou iai le nei o langa le tu mau ia lo na lua ia o le malanga le uso le na malanga ai e fe foi le nuna o i foi kens kapana aumi ia o nā le na malanga ai le uso ia ele i oma Iesu na fai tau iai mai tala noa iai mai wanga ai ia mana malama ma manino ato toa e hae fai tau iai o le fai muli ia tau tino Iesu o ia o le areto le ola o le tau tinonga Iesu o ia o le areto le ola na wha malama tu iai le moto tangata ia mai so i utaia le malama ia pe o na iai le nei tu la fiafi mal tato mata upu ia la tu nga tu le sunga ia tutu ia tu sunga se woti ia a mata ina i tato nei tu la fiafi malo falo lava i le sunga i woti Alleluia o le amatanga o le tusi le mataupu le ona o lo whapea mai ai ua mawai ia mea o le maliu e tuai leo Iesu le tasi tu le vai o Galileia a e vai fo ilai le mataupu le e lima le fo usi ua pasi atu e fo le upu whapea ua mawai atu ia mea a le fo e apia mai i ua mawai atu ia mea o le mataupu e lima pe man ka ko fale saka ko kala moye o ka ko le no ta ko fale ka ko le si por kala mesa ka ko ye o kalila ya fo ayo o mata ko lima wa yu taya ale foi la wo o mai in maka upule o le wo ko yo fo Yesu du mai kalila ya ai kilo foi la ye pe ya lo wa Yesu wa i lu mai kalila ya e o lo yaso causa minga a Israel ko aso fa pito fo in le pasika ia nga koe sauta Iesu i lalo i Jerusalem. Ele maka upula le lima. Wa uma vo i la le kausaminga po o aso whapikoa i o Israel. Ia lena ua o kako se mai fo i mata upule o le ua koe malanga Iesu a ngai uma i Galilei. Awa o i utaia e piko i lalo ia magaulia fo le si kako mata upule sa iei sa alapu Iesu a fe i Samaria. Ia le unga kong Samaria. Ya le foi la e fa solo nga i mai Galilei le wa o ye Iesu fa mai la o mavai e mea ia nga fio tu le Iesu le tasi tu o le vai o Galilei ia le vai la le o Tiberia ia o mala o malo le vai e fa solo ku le maunga ia ngala le nga muli ko i lo mal moto tangata e tele ia Iesu o le so se mea ia Iesu o ilo Iesu o le afa Iesu o oma. E ka tau ngau se mea ka lai o le ia ki lia le lei longa si fofonga. Na ngai ko kele ka ngaka i le mawhai o ngā maunga o mamai wai pe o le nye vai tau le wha o ngā ia mea wafoi. Me meo spika wha leo kele ai leo. A ina le wha o ngā Iesu le maunga. Ia koe wha o ngā le sami vo i le pe mele nga loi la uma mai lumor sam inga ia le lea mai lo si fofonga le mele ko ko nga kai umor le pa matu po le la wele a pe nga ho ila mele fa nga Iesu ia walu Iesu i lumor le bonga ele
fio mai ai ma fai mai ai le la uma mai ai la mai ka kai la se winga nga se fai kau mai masinga susu nga ngai le nea le nga fa mai Yesu le mama ia ko fa nga mo sami inga ia maua uma mai ka ngaka lo masinga fonga inga ia kilia le la uma Yesu o ila le tala le fai mai la wala kala ka le pase no mo vinga e uma voi la le kusile le lope un foi ko me Yesu la le Jerusalem mai pase ka le mta ko fi au ila nga kusa oli ila wa u fai tau ku ye kusa o va venga ye tutupu ile kai me Yesu o ila lenga ye ile fai ku lo ba ai ko sila ku Yesu le moto tangata to tele fa ku le auso ia fai e ngofo le laro ia ka oko le laro le mukia ia umolofi sili aku ia Yesu ia Filipo o feme fa kau mai ele me ai fa fanga ele moto tangata le ele fai ala le lau ale o fai mo le kalamoanga Yesu molonga au so fa ku Yesu ia Filipo o feme a mo mai se me fa fanga ele moto tangata ia fai mai Filipo ele lava le lua se lau te nari le fa kau mai le fa fanga ai kanaka ni e popo ese kanaka singa na meriti aleluia ai uma o so mai ia le uso Simona Petero fai mai o anche le fai mai o le inge le kamai o le ai a rito e lima mai e lua a le kala Yesu le fai a Filipo o le kofonga a wairo le leia Yesu le mele la ia fai ile motu le o tangata o le afa kuku le vadenga i le fanga ile motu o tangata ia le lang fai kulo Yesu ia mai loi ia e lua ma reto ia lima e anga si e lua Yesu fa fetai ia kufa kulo le limo le uso e kufa ku Yesu i limo le uso a le uso o e kufa i kanaka amen alleluia ia fai mai le menga kufa kuale ale kole ala e tupu kufa kule i ala kupu ana le lua i lima ale ko ai lima afe tang lima afe kamaro lo ai le fai ka ui e fini ka maki lo mo ingo ya o vama se meo se furu afe mo kupu afe le fai tang wa le fai mentu spa ia e lima afe tang ai le fai ka ui e fini mo ka maki ai fisini mai e yenka maki ai ka maki kile ka uma e kuspa ia ka maki kile o ma are ko i lima mai ia haleluia e al kalamanga ia le ia e kufa ko Yesu i o so ma kufa le o so i kanaka amen haleluia e ia i longa o ma taua na ia inga ia haleluia le baenga le o le kanaka fo ile au na i lalo o longa ka haleluia o kanaka fo ile au mai lalo longa ka e kufa ko lo ka ia ki o fa mangu yanga yonga ya no le kufa e kanaka le la moni mau ia sa wa una fa ni yu ya li pasta ni ia ti la mo Yesu o ka haleluia ia mane matau fia ia lo fa so ni tai ana ia fia tu le o le si mele te io ia Filippo ma antele le tanton tu sa la ye la loto le tanton va vai fo le tala tele ma io le fo ia ia lua au ma e na bele tele ok vai fo le tala Filippo ngale luce la te rie ele lava ele tofu ai tu Filippo lo ko ke e tau lo le la oli o le ona le la te o Yesu tau lo le tau mai tau le la oli o Yesu le vola to ele la se to ma salo pe se to ana lo la to ma Yesu e tali tonu i mea o malama e tali tonu i mea o malama a fa le tali a Filippo ele lava le luce lava va pure to telo tanga a fa mai le tala antele o le le tau le elu ai au ma e na me le to telo i lato
O le mea lai e leo talitonu, e leo o lai maa salo, ai tau ana talitonu o Iesu le la tu te o le alo le tua soifua, o le tāua leo le tātou iai le tonu le whaalutanga, ia tātou ola talitonu, ia o tātou lom, tātou talitonu o Iesu, o ia o le ala o le ola e whaavau, tātou wawa aile le whaasolonga mai rei lalo, fa mai ua tango leo Iesu le areto, whaafitai, maamatu, o nāla o talitonu rei le awali, i le ngalu wenga leo whaia Iesu, leo i loa e leia le awali, le ala o i loa o le ngalu wenga leo whaia Iesu, e lese va venga, e lese inta mai va venga, o le va venga sili na whaia Iesu, o le va venga leo whaia Iesu, o tango i le areto o tofi maangatu ia i lato, o tufa, ua tufa la pena sauno, pastor, ua tufa, ua fiu, ala va e kuala e tupu, e ofo ila vai e lua ia, la tufa tua, ala tupu atua, e la vai mai ala lua tua ia, e vai fula le tenina o to vetu Iesu, toi fu e uma toi einga, ai fu e funga, oka, se fulu lua atu tumu, o lola i tatu i loa ele maofa ma le va venga na whaia Iesu, peo na sau novo, e le ngata la le lima afe tangata ia na tau tu, i aile i lo whai taua i tina ma tamaiti e pe mo atu ma se fulu afe tangata ia tatu te vavai me le tatu te loa i le matau tia o va venga e whaia Iesu, le a fio mai fo ilalo i Iesu na fio mai o ia i le lalangi de se a mai le tala le lei o le malo le tua, se ia whaai loa mai tangata umala, le matau tia o le tala le lei o le malo le tua, ia sauwhanga uma i hei tangata uma le lalangi ne, aua le te whaatamala o tātou umala i tau le tātou le lalangi ne, o tātou uma, tātou te o uma le tala le leila o le malo le tua, alanga e le alu, wa e whaatamala, wa e whaavaivai, wa e toi whaapalapala, wa toi tongi tua lau solo, o le whaamalosi ma le wala, a watu fo i ate o le nia whaamalosi. Au te whaavaivai, a whaiwa fio mai Iesu le lalulangi nei, e whaai loa le tala le lei o le malo le tua, ma le whi au le malo le tua, e te taula o le tātou tutua i, tātou te whaai loa i le tala le lei o le malo le tua, o tātou iai le nei lalulangi, tātou o mai le lalo le whai upu na sifuru ma le ono pasta, bo o ia le afiafi, ono ifo leo ono so o i le vai, wo atu wo a e foi le va ona la to o le I Kapanaumi le tasi tu le vai ua le tu le vai ua po li uli foi ai le imali atu lava Iesu ia te ila to ua so foi le vai le mtangi ua angi te tele ua tau alo ila to e pe lua se fulu ma le lima e tō se fulu o sai te. O nei loa atu leo I la tōu Iesu o sa vali lungo le vai, ua lata atu fo'i o ia I le vaa, ua la tōu fefe ai, a ua fetala I atu ia te I la tōu, o au lava le nei, a ua tōu te fefe, on talia leo I la tōu I le vaa, ma le fia, o no atu ai leo o le vaa, le nuu o la tōu ia, whai wai lai rai mane ia. Lea lau tātou o mai le taimi ua o ai le au so wo o I lungo le sami, lea lau tātou wai ai, lea ua o lungo le sami, ona angi mai leo le matangi, ai leo ia Iesu, lea tātou malamalama le le tala ia tātou, kia tātou whaitau ai, e le ia Iesu I lungo le vaa, o Iesu, o la I lungo le maunga, vai fo le whaipu muri na sifuru mai lima, ua sila fia fo ia Iesu, o le ao mai la tau e pue ia te ia, ina ia la tau whaia o ia matupu, o na toi maliu ese ai lea o ia e to tasi I le maunga,
O lai maliui, o lai lungo le maunga Iesu, ai ole au so o ia i le tasi i tu o le vai ia. Ai ola, ai sou mai roi sou o le sami ia. Wa hangi mai le sami wa fefefe ia. Wa tau mawhai le wali e tau alo, wa tau alo le vai. Ai sila atu, ai wa ai atu, o lai fio mai Iesu, ai lai sa vali mai lungo le vai ia. Lea tātou te wawa ai e le matau tio le halo le tua soifua o lai sa vali mai lungo le vai ai fefefe au ali i ai fetala i atu Iesu au atu te fefefe o au le nei o au le nei o leu te sau ia nata lia ma le fia o le matau tio le o vavenga le matau tio vavenga e whaia Iesu la tātou wawa ai e i le tala lea. E selfo le maofo wa venga wha i Iesu. E le ngata le liungo o le whaamanuyanga le whaasoa ino le areto ma le ria. I ai o mai fo i leo sa vali nungo le vai. Le matau tio o wa venga e wa aieta o tātou tangata. I le sili ese o le lofo le tua ia i tātou. I pasta. Ia i tu i pasta. Nā rau ka me i runga e si me whāngai e ka o mai rei o le amakanga. O le kaimi le ngā kuwhai le au so i a i a maa reto. Ma pau al mea Iesu o le kiliwa ku le au so. A o lima le au so o le kukupu o i le nga kiliwa kua e lai kupu o kua lai kupu o kua lai kufa kua le au so a lai sawa lai kupu i whale a le kupu e mou e fwoi. O i ngāra, sa ka kaunga makua malama le amen. O Iesu le lau ke mafuka. O ia lava o le tua o le alo o le tua. Amen. Ia wela ka pe o le ngasa mo lo sumari e ia o mai lora mo ko ka wa ai fie mo ka ko ma ba denga le fanga ngo le ato. O mai lo manga ka o pu e Iesu nga ia fai mo. Ala malama le Iesu le winga le la le nga ia fai mo. Amen. Ia nga mo se fo ile o Iesu lo ngai tua. Amen. Nga mo se lo le Iesu lo ngai tua. Ia alua ka kalo le mo. Ia pe vala le sa mo na sunga wa le fiafi le Ia le fiafi. Mo le ba le fanga ino le mo tanga. Ia le wa fiafi. Ia lo le so o ia le ba pe mai sa mo ni. Ai ia lo Iesu. Ia lo Iesu. Ia la wo o le kasi ku le vai ka puna o. Le vai tafe. Ia ai ani mai no sa vidi ma ba la sa mo li Iesu mo le. E mo ka ki. Ai o le sibia. E le foi ka ko foi nga le vai o se match. Po se o foi ba o ia magika. Le ska. O le manna o le. Ai vai ka ki fai ka wa le fionga le tu e le o ke le o ka maka le ka. Le ka pe ko ila le mo tu tanga tele nga ai I amale ale. Ia. E koe fa solo mai la ka ko tau. Le ka ko. Le ka so. Au ki o foso. Que no va a ver, ma ka ki o va venga I Iesu ai. Ya ma ka ya sa ko nga Iesu. Amu ia se le va ai mai ka ko. Ole kala na fa ka ia ka ko. Amen. Ole fa mano si fo ni fiafi. Ale. O mea i kukupu I o va venga I. O va venga I kukupu I a o le tupu a o Iesu o le kupu o le malo. Aleluia. O mea o le malo le tua mea. Mea I kukupu como le fiona. Aleluia. E le ui mea o le malo le pongisa. O mea o le malo le tua le kukupu o le langa o Iesu o le kupu o le malo. Aleluia. Ia le ia. Amen. Ia vai mena mo karia fia lo e le so wala nga le wala ko lo e le Iesu la komala le la o ba lo ia Iesu le sa wa le ku no mo sa ia pe o fi ia va Iesu o ku ke fe wa le ia karia fia lo le la o le ia mala komala na fakas ia ma ka mu lo le ma o e mala nga ia le sia tu wa le ma ke ia wala o suman wa o ma ka Era uma ia le o mai na le fai pelus le fai punga e dos fulu mal fukas mai o fetala ia tu ia te lato o a ulama le nei au to te fefe o talia le o ia I lato I le va
ma le fia ona o atu lo lea o le waa i le nuu ala tau o iai fai upu e nusu malua o le tae au ai loa ai e le moto tangata e na tutu i le tasi tu o le mai ua le ai le tasi waa i lea mea na o le waa na o ai o ne soo i le i ofa a tasi fo i e su ma o ne soo i le waa na o na soo lava na o ai lei lo le lei al moto tangata le atu ai e su la sila lo le lei tangata i le ialu i e su le waa le ngo i o so o so o ala ngo ai o la mai tau po le ale waa le alu ai e su o wala mo le i lopo fa fenga alu o i e su le tu le la sai o le lungo le mau la i lo le lei al moto tangata i le ia fio mai e su e o fa te su moni so o lai lungo le maunga, o lai te talo a Iesu ina, o na so o ia na o i le vaare, dana i loa le awari ia. Po whera o ia Iesu, e ma e whai upo e luspun ma tolu, pasta, a ua nisi wa ai tau ia, e la tau, mea na la tau a ai, ina ua whet e tai e le pli, ua i loe le moto tangata i le i ai Iesu i le nei i ai. I le i ai fo i on so. Ana o ai lea o i la tau i le ma o atu i Kapanaumi o sa ili a Iesu. Wawa i la le i loe le awal ia. E le i ai Iesu. A mai ona o ai le o la tau isi wa. Mo atu ai ngai fea. Kapanaumi. Ona o atu ai na. E sa ili a Iesu. Ai o atu nga. O la tu ma ye Iesu i o fa melo le tala le wali na e ma rabi na e ma liu me le fe na e ma liu me le fe a fa melo tala Iesu le wali o to le sa ili mai ante o se fa ilong a o to sa ili mai te o no to ai mo to o to sa i mai wo na o me ai ara to te lo a ko mai fo ngalo si fo ka te ko fo si me ai mai no tala Iesu a o to te sa ili na o me ai ai vai por isso mal fitu a o to te nga lu i me ai e pala a o me ai e tu mau le ola e fa vau e fo ina atu ia te o to le li o tangata wa o 𝚘𝚙𝚢𝚑 mai ia le tua i tama vai vai ma nei ia au to te sa ili me ai pala praise God te lole te le o ale ai se me ai wa pe o fa no vo ni sta ale e fu se ale le ma nei o fu se tau maftanga le pope o le fia fu tama por tina ale de le fu se tau maftanga ia ele ma ne fo se alu le o le afila to po le tae po le o ia a le ta ua a fa mai le ta le o nga Iesu le fa le moto tangata a ua to te sa ili me ai pala o me pala i o to sa ili ai sa ili le sa ili me ai tu mau praise God a ua to tato te sa ili me ai pala o le nei vai tau ma le nei o langa tātou te ia o le tele o to inga tau mafa i se ese loa ia a tātou sa inga ia nei to inga tau mafa i se ese le ua whita lai sa o le fionga le atua ia tātou ma ia aua tu te ngā lulua i me ai e pala o me e ai e tu mau i le ola e whaavavau e fua ina atu i ate o tau e le ata li o le tangata a wawa faali tino mai o ia le tua le tama praise God me ia taunu tātou sa ili ai tātou sa ili tātou te fia tātou te aile fionga le tua la winga tātou te fia aile fionga le tua tātou te fia tala noa fai tau le fionga le tua tātou te malama ai fai ma me soa malia i o tātou o langa i teimi uma maso uma so o tātou ngau naula tātou te au na ma tātou ngau nau le fionga pa ia le tua
tātou te mau ai manuia, e le ngata e mau ai manuia. A le whaasino manga fo i o le whiau ma le upo le tua i o tātou o langa. E whaai loa mai a e le upo e le whiau o le tua o tātou o langa. E se mea tātou te sawa vali ai. Ma tātou au nai ma ngā rurua i ngā ruenga le tua. Le afo i lau au nanga nei whai o le ala tātou au nanga nei whai a. O le tāua i o le tātou whaasino manga tātou te au nai le whiau ma le ngā ruenga le tua. Tātou tō anga, tātou tui vai rumo le tua le talo, anga pongi, ia, whai le whina ngaro le tua. Ia, o tātou iai le heila ronari, ia li pasta. Ia, ia o te ia li lau sunga pasta. Ia o tātou iai. O whesini mai loa, ia le moto tangata ia Yesu. Lea la se ngā luenga mātou te whaia Yesu. Ia whaia ku Yesu. O le ngā luenga tō te whaia. O le kou whaakua mai ia tia. Amen. Le ngā awinga mai e le tamanga ko ke iloa. O le atua le wa o le kankongunga i o kangaka iutaia ngā le atua. Lai mai Yesu, man lako whesili a Yesu. Le ala se ngā luenga mātou te whaia. Ai e whai ngofia ngā luenga whai mai whaia. O le ngā luenga le atua. O le kou whaakua mai ia tia u le ngā awinga mai e le tamanga. O le isi al ngā luenga. Le isi al ngā luenga. O kakango foi langa i kau ma fau i a Yesu. Soni, ai sa simpo i. O le whaakua i a Yesu. O le kako whaatua i a Yesu. O le ngā luenga fo i a Yesu le kako fo i a kako whaia i le whaatua. E whaakasi mai o ia ma whaamanuia mai o ia i a kako. E le ma whaia ma se le upole atua. Lango le upole atua. O le upolo o iei le o le upu moni. E la fionga le atua. E whai mai lole o le moko karak. Le ala se whai nonga ki a whaia i Yesu ma ko ke loa. Ma ko ke onga puia. Ma ko ke onga puia ki o. Le ala se whai nonga. Ma ko ni voi pasta. Le ko au mak whawhanga i loa. I langa au mai loa i ngai. Ma le mea nga wha amaro loa i mai. Ma vai le amakanga le amakanga o le mata upu mua mua. Le kele o mai wasa o ka ngaka foi ni. E o ai oi kausa minga i oi utai. Sa va ai fo ila ma ai ma maka foi fai longa ma fai Yesu sa fai Yesu. Ia mai se fa ngai ngola tu i mo. Ele lava ia fai longa e kan ko so. Ala ko fesini no fesini e me la se fai longa i Yesu e che fai ma ko ke lo ai ma fa ku ia tio. E me no Yesu ia nga ai ko ka mai le mana i le VAO. E fa pe ona tu sia. Na va tu ia ke ila le alreto me le la. E mose. Ma ku so le wingo le kala le Yesu. Ele ia va ku e mose ia o ko le mana. E mose ma mai o ko ka mai ai. Na mai le langi na ku le ia mose. Amen. Ko a ku fa ku le mose ia o to. Ale ma ai na mai le langi le tu. O mea ia kukupu i lalo le mau. O mea nga kukupu sao ai lino o Yesu. Le nga mokua ale ma nga ola Yesu e wha malama ku le moto tangata. Le ese o vaenga i e no. Ese Mose. Ese Yesu. E pe o le winga nga i la ua whai tamu i e pasta i kau wha manga i. Le a wha whai ku Yesu. O le ale ko le nga koe Mose i o koka ma. O le ale ko nga mai le langi le tu. O mea ai ia nga ko a ai o lalo le mongo. O mea ai nga ko i o lima. La nga vai le ala ku fa ai le ia i nga fa sai Yesu ia mo ku fa ku limo le so. Ale ko le nga mai. Le fa fa nga yo tu mai fe nga ko. Ia ole ale ko nga mai le. Ia nga kamo le o Mose. Aba ku le o ko kama. E pe jo winga nga ni pasta ka. Ala kele i o le finga o le oli. Le wo manga o ke ivange apo le ale ango ku o le ango le upo le sangoanga Yesu fa me o le aveto le ola fa me o le manga o le oli se fa makala mai Yesu ava ai o le pau ale o le e no ka o le upo fa ko Yesu fa mai ia o to fa tu mai le na awina mai oi
o Yesu o Yesu e tau fa tu ia tangata malama ai va ai le tali awali le hase mea le hase fa ilonga ma to te ai va te lo fa ilonga na fa Yesu fa malo lo va le amatanga mo fa mo bua fa matala mai wala to va ai fa ilonga na fa Yesu ia fa solo mai fa malo lo fa solo mai le fa ino lato se yo mai ale o festo fesilia la se me matou te whaia, matou te whātua tua. Praise God. Ewa le tali a Yesu, whamai ua tali atu Yesu o whape atu ia te ilatou. O le neile ngā ruenga le atua, ia o tau whātua tua ia te ia, le na awina mai e ia. Oi varuma nino ia. Le sempo vo ia le isi ia o le saunoanga Yesu. Ana talia la era wali ia mo fa tu ilo fa mo wali telani si tala wala wali ia bai e pe o la tu fe sibia mo se imala mala fia mala malama po feo mai le reto le tala no Yesu e va ile fe to Yesu o le reto e wo fu mai le lang o le sau ia te e fa ola ina o le talia e fai o ia mo tali ina ia Flavia ina lona soifua i le taimi o le sitianga fa mai le o le fai puna e tosu mai lua ona fetala ia tu leo Yesu ia te ilatou e moni o te fai atu ia te o tou e le o mose na amatu ia te o tou le nei a reto mai le langi pe tai o lo tamana te avatu ia te o tou le a reto moni mai le langi a wao le a reto mai le atua le mea ua aluifo mai le langi lea mauna i le lalo langi ai vai fa mai o le a reto e wifo mai le langi e a mai le atua e le sau sesi apa ni ta e a fio sao mai ai le tua fa mai o le a reto le na mai le langia o le a reto na fio sao mai ai le tua oi o le halo le tua o le fa asino i le a reto o ia o Yesu o le halo le tua la fa ai lo i Yesu o ia o le a reto le ola o to talia la o ma fa to fa tua mai te e a vea o to ma fa na o le tua praise God ina ia o to lo le mata o fia ma si ese o le lei ma le le sosia ma le tamau ainga le lofa ma le lei si o le tua ia te o to ia mai so tanto uma lava fa melhor fa ipo to suma to o to suma le dima o fetala ia tu Yesu ia te ilatou o nei o le areto le ola o le sau ia te au le la ina ia o le fatu tu fo ia te au e le to fia inu lava ia ai vai le man ia so se tangata e alu ia Yesu e le to ia ma mai e le la ina o ia e le fia ai o ia te le me fa manuia ia le tua e fanga po fea le me alu ia manuia le me alu ia le tala ile fa le lupo le tuspaia mai manuia la atu manuia le me palu ia fa lawa manuia la fa nau o me uma lava manuia pe e muli ia Yesu o ia le areto le ola o ia le tupu ia manali oli wana fio mai lava o ia le langi nei ina ia whaatau nuku le fina ngalo lon tama le ana le moli mau tutua ia Yesu fa mai Yesu o au le areto na fio ifo mai le langi praise God le moli mau tutua ia Yesu le whaapea na whaafiti le moli mau ma le tala inga Yesu le tala le lei fa mai o au o le areto na ifo mai le langi o talia la ma fatua tua ia te au fa mai lea e le la ina se tasi e le fi ai ai fanga ina i la tau umalava e lo tamau le langi o iska ai pas ia pere paso solo tu tam tau
Pe o le tūna le te wawai te ia. Ia pe o le au ngā le tasi, le wha soa Iesu. Ma whaelo o ia o le areto le hola, whamai o le aia te au, le manuia, le ngata le manuia, ia o le hola e whaavau, ia e maua e ia pe aiai, i le tono le ainga tua, po le ainga le tamar whaatutua. Ia, basta. Pe o le masalo pe o le whai upo e tolu sifuru ma le lua anga i lalo le 5 sifuru ma le iwa. Ia o le vaenga ngā iwa kalangoa Iesu i a te ia o le areto. O le whai upo ngā kolu sifuru ma le lua anga i lalo le 5 sifuru ma le iwa. Ia alawa kalangoa Iesu le motu tana. Ia o ia o le areto mai le langi. Ia ngā fio mai le langi. Alalai e pe o le winga o le tala fo i lea wala ngā lenga whai ia Iesu. O se ailo nei tino mai ingu no ki koko. Ai te ika? Ai te ika i le moto tangata po o ia le kingo ni tangata. O lai karangoa Iesu wha lea nganga fo i le o karangoa. Wha pe o lea wakuna ko kingo lauke. O lai karangoa Iesu longa malim. O le e iei le aso. Ia e ku inga koelo na tino e wha mo inga ma wha malingi inga no na toto. Ia ngai o le sa noanga Iesu. Sa noanga Iesu. O lai wha lea nganga le karangoa Iesu le moto tangata. Ia ngofo la kuma li piu wha se. E o lama lai o soo i pasta le po inga. E ala o soo ngā se. Se fo ila tau le mele. O lai ma fo le tino. O le karangoa Iesu. Lai karangoa wha lea nganga. O ia o le areto. Ngā fio mai le lani. Iai la ka ngaka e whaatua pe karikongu ia Iesu. Malonga mani ia e ola. E ola o ia. E le pepelo a le fio ngā le atua. Umi ma whamaoni le fio ngā le atua. Ma ngai whai punga le whasu whari pasta wala. Le pio o whai aku. O le korusu ma le ruanga le 5 sku ma le iwa. O lawa karangoa Iesu o ia o le areto moni mai o ia o le areto le ola. O se ai loku ne tino ma ingu lo ne koko. E ola o ia whawa. Mai o ia fo inga fio mai le langi. E au mai le ola i le lalo langi. Aleluia. Mo e le ola e la ina. E mangai e tele vaenga le. Anga le fio mai la Iesu i le lalo langi malaka. Mantato hiere. Ale i se whaonatanga ka kokarunga. Nga si se le ua i tangata. E whakatai le tua o mauru tanto wa mandoa. Whakatai le tua i whaonatanga. Tala lei o whaonatanga lono. Ma e whai punga le whaisu whamai. E le ma whaise tasi o na sau ia te au. Te a le tō sina mai e le tamā. Ua awina mai au. O te whatu wina foi o ia le aso ngā taanga. Aleluia. Ia le li. O le upu leo ke fia wha ma whai, o le tōsina. Whai mai e le ma whai o ngā sauce e tasi ia te au. Pe a le tōsina mai e le tamā. Aleluia. Amen. Ma ngai ane, le whasi whai kau le lau whai kau ali. Amen. Bai, o le ma ngai e lau o whai tau hui e li mele. Amen. So se ka ngaka ua malama lama i le atua malona whina ngaro ma le tala le leia Iesu malonga maha. E le o sesi ngā umaia ma whakosi ngā oi i le tala le leia i le malo le atua ma le kupo le malo Iesu o le atua. A le mamingo an whasi whaikau. E le o sesi fo inga wha ori olia lo loko ma wha tupu le ngau ngau ma lo ngā lala ke ngau ngau e whaitau pe ke ngau ngau e whaia le whina ngalo le atua pe ke ngau ngau e whaia whe awa Iesu o le atua. A le mamingo ai, e le ma whai se tasi o na sau i a te au, pe a le tō sina mai le le tama. O i fo i la ni pasta. O i fo i ka ua i ke le mele o le kakalo le wha o le tanga, e ala le lo kari o Iesu o le wha. Langa le mamingo ai. Tai mai e le ma whai o ngā singa mai se tasi a kia o Iesu lea, o le kala lea Iesu. Pe a le awina mai e lo tama. Aleluia. Via le rika. Ma ia si mele na whakau le basta. Vai mai o Iesu. O ke koe whaatu wina fo o ia i le aso ngata.
Mangaia vaenga le lau whaikau ui. Nongo winga la o lo karia ingo Yesu e le mali whaola I lo soifua molo tato woro. O le atua ma whakosi ngā o ia Yesu. O le atua na ke ka ia kako ia Yesu. O Yesu na ke ka ia kako I tama. Haleluia. A waro kako whaikoa I le atua o Yesu. A kako le tari ia la Yesu e le mali ma whaola I tato woro. Ele ma fai mo kako mo le ava kako ki sa fa ko ile o le fa pa ai mai se kako ki fei wa ia tua ma ta le tua ai ko nga ko ri pasta ma nei ia fe pe o sa no ko le sum wa le sa no sa o Yesu o ia o le fa o le tanga vai go le fai o le fai puna ne fa su fa ninga sa no I pasta mai o te toi fa atu ina foi o ia I le aso na taanga tangata la ne o salamu moni o na ta o lo le tala le leo le malo wala ngona le upo le tua fa mai le o te toi fa atu ina mai o ia wata lia o ia Yesu ke niso e ve mali ima fa ola I lo soifua po o tato o langa mai wana toi fa atu ina mai o ia I le aso ngata o ima tu nei tato o Yesu o le fesili o aina whaia ngā ruenga sili mo tato o le tani o Yesu o ia na whaia ngā ruenga sili o ia na whaia ngā ruenga tasi ai awhi e lungo le sa tau o le na moli o tato se mo tato lea le o tato mau ai sa o tonga ia o tato fia mo ori ai mai o au o le areto le ola lea lo tu lava se tasi ta mape a leo I mai antea o ia o le areto le ola pois ka vai lea te moli mau a Yesu o ia le areto le ola ai te e hai un taia whai mai va whena manto na mai le tino le ni tangata manto te ai mai lo ne toto manto te whainua fa whea pois ka e whantele se tali Yesu e moni o te whai atu I ate o tau vai ma ai e moni o te whai atu moni o te whai atu I ate o tau a whaito te lea ai le tino le atali o le tangata a le inu fo'i lon toto ua le I te tonu I ate o tau le ola pois ka o le tala noa whaalea nganga Yesu e leo tala noa I whape I lona tino le tala noa I le taimi e whaatau nuu ele whina ngalo lon tama le tala noa Yesu ma whaamala malama I ele au so ai leo tali tonu ale le ia iutaia ia mai se fo yo isi so Yesu ia vai le e ina so Yesu no ese mai ma Yesu foi mai o le ai lo tino mai no lo toto o ia te ia le ola fa o te toi fo atu ina fo o ia le aso ngata anga a lo tino le mea ai moni lea o lo toto o le mea inu moni lea la tala noa whaalea nganga Yesu e lo tala noa wape a mahino tino pe mahino ne toto la tala noa le tala noa whaalea nganga le ngā luenga mai e le la saune whaatau nuu whaatino le la tala noa Yesu li taimini ia tātou ta iloa ma tātou ta li tonu ai le ngā luenga mai o le na fio mai Yesu e whaatau nuu o le tala noa whaalea nganga Yesu I le moto tangata le ngata fuila le moto tangata o tangata iutaia ia e le o tali tonu lama lato e fina lato e su fai mai o le fai mai na fio mai o ia I le tua fai mai o ia o le tali o le tua a le tatu te iloa le ia fai mai o ia o le tali o Iosefa o lo tina Maria e vai le ma lei o le tala no fa li tino lato a tala no a sau no mai Yesu fetalai mai Yesu la fetalai fa le nganga mai Yesu ia te lato ari pas ia per tu ne pas e fai puna na e ono su mo le ono nga o le ono su nga fa me o fa longo fo isio so tele
to tele e mai lea o i lātou o le upu whaingatā le nei o ai ea se na te mawhaia o na whaalongo i ai. Ua sila fia Iesu lona lau fina ngalo, ua mui o na soo i le nei mea, ua whetala i atu leo i lātou, tau te tausu ai ea i le nei mea. Ya, aleluia. Le voi lau whanongo i male au so le mata upu lea Iesu le la o aku le moto tangata. Na ua le sila fia lea Iesu laua. Le foi fesilingi ai mawhau o le au so a. Na vai mele ko ke le isi so o ise le ko se fulua. O ise le ko se fulua o le se va. Ya va nga ia ka umuri ai. Se va na le va na va nga fa fanga Iesu. Fa mele ko muy foi na male au so o na ai voi lola le Iesu si le fie Iesu lo na lava i tu. Na wai e lo le ai a pele o le se winga fa ta ia fa pele fa sanga mai e Filippo ale fa sanga ku Iesu. E lo le lei a Iesu le mea. Ne ma voi e Filippo. E a me va polo o muy fa me no Iesu le so la le me o ko kausu ai e i fa pega ali le me o fa ia tole ke na mo ko e le mo tangati. A me ro Iesu ia. O ko ke le isi o tu o isi. Ai a ko fia o i fo la mo ko. Ia ko o i lo le. Ja, fa ala ka ni Peter post. Ma yo ia ma ko mo ia o le ia ki o upo le. Haleluia. Ma ngai le ka le Peter. Usa la ka ko mo Peter fa ko o Iesu o le alo le tu o ia fo o le a to le o la fio mai le la. Ja va ku Iesu ai ko fio o vai la o ko le la o i ka ka le ka ko mo le me ki o o fo le mo ko. Ja fa mai ka le Peter. Ia. Tali mai leo si mona Petelu ia te ia lele ie. Ama tō e ia te ia. O ia te oe, ia te ai, o ia te oe upo le ola e whaamavami. O mātou ta tonu ma o mātou noa. O oe o le kiriso le alo le tua soifua. Haleluia, ia le ia. Mene. Ia vamero o tali e tule Iesu o ou le fifilia. Le kanila le Iesu e makai. O le fifi e o tau se fulu ma le tau lua. Au le tasi o tau o le te apolo ia. O fetala i atu Iesu i ai uta le atali o Simona seka. Awa o ia na ke whalakana Iesu. O ia. Aleluia. Ele o mai whai unga ni al kapo kalame le kau ia maka. Usa lenga kau kupuri vo Iesu ma malonga uso. Ako fio ko ai na mari moko ka makala ko i ka le ka ko mo le me tala o o le a recto le o se ai lo ni kimo mai ni lo ni to ia o mau ai ni o le fa va pe a fa tu e ai yo ia o pe pela li pasta le fa ka ka le wi mo mene o le fa ni ka ko te ni an me le fa il fa man ku le ka le mali o Iesu ia le winga nga le mene ia ko faia le game mea ma whaamantunga ia so uma ko kia ai ia siro Iesu lunga le areto whaakai e whapenga whaili o le wainga le whenenga fō ia nana whakinga kako le whapeo kako pe o le winga le kala moko kako whamare pe urou le fiafi aleluia ia le whainga ia le tau kupera kani manga ia ke o ia ma ko ia Iesu le li o lo o ia te o upo le o manga ia la i fia o wa ke be se mi Iesu ma le pe na pe vo le le tala fa pe o tali o ma ia la o ia a fina ia le ngata le moto tangata o i tai a mai mo pe fa pe o ma la to tali po le tali a pe te rua a pe ia o ia ama ko wo ia i o le ia te oe upo le ola. Le ola, praise God, o le ia te oe le ola. O le ola le ta le no. Le me fa mai te o lai a o Iesu, o lo so i fu mo tanto ola. O lai a o Iesu, se lava la me tanto te ia le nei la lo langi. Ia e man tua ma e mautu noa. O lo so i fu mo tanto ola.
o lo ia au Iesu. Hallelujah. Fia lava la me tatu te iai, ho la lau tiu te la lau ngā ruenga nei whai. Ia e mauti noa o lai te ngā lua a lai te ia au le tua. O lai te ia au le tua. O fia lava o tātou umalama le tātou te ngā lua ngā ruenga le tua. O le wha marosi fo i ne ia fia. Wha mai pe te u. O ai a mātou o iai. O ia te oe upu le ola. O hai a mātou iai. O ia te oe le ola i whaavau. O le ola i whaavau. O le ola i whaavau le tau sini o umba i le te si ando. Te leo tangata la tau ta ua malato whaapea mai o ni tātou o lewa uma tātou whaasaingi lima tātou o lewa i tātou o lewa i ao uma tātou i ao le tua so o le au soe male e o mata mai o le ta lia Iesu e ve mali i ma whaaola i lo soifua mo tātou o langa le whaapefo la uma le ta lia Iesu e ve mali i ma whaaola i lo soifua mo tātou o langa ia na alua le whaino sa o le tonga ai o luta lio Iesu e ve mali i ma whaola i lo soifua mo tātou o la i na whao ngale o lo soifua i te au ona i le tua mo no whina ngalo wha ngalo ai mea tuai wha ngalo mea na i savali mai ai tua na i ma whaingata ma wha whita hauri na i sau mai ai e tau ma whailoa e whaasanga tonu lo wana i numo le tua mana i tala lei o luta lia lau Iesu e ve mali ma whaola i lo soifua mo tātou o langa o le haluala sili lea tātou te mau ai le ola i whaavau ai sole au soe o tala noa atu ma lau whaamalosi atu ia te oe e le o le talio Iesu e ve mali ma whaola i lo langa o male na talia na e anu ale whaile me te loto iani le ai e le whape ngā le tala le leia Iesu ke riso o lo talio Iesu e ve mali ma whaola i lo soifua whaau ngā i lo soifua mo tātou ola i le ngā luenga le tua. O le ase ngā luenga e te tatalo tu ai le tua, ma tu watu ai lo tangata i le tua. Whaasino mai se wheau se ngā luenga. Se ti ute te au ngā ai mo oi malau futala lei malau whaoritanga. Na whaai loa mai le tua le wheau ma le ngā luenga te ngā lua ai. Na e la ngona le fia o lo loto ma lo wanganga. E te au auna i le tua soifua le tātou te ngā lue ai o le marosi fo i la ia te oe le nei a fia tātou o Iesu o i o le areto le ola o Iesu o i o le areto le ola pa mai peteru o ai a mātou o i ai o i a te oe le upo le ola o i a te oe le upo le ola o i a te oe le manuia o ia te oele fia o ia te oele whaolatanga sili atu i se stasi whaolatanga o na o Iesu langa o i o le tala le lei o le malo le tua tātou te au auna mga lulue ai i o se whaamalosi mo o e nei a fiafi whai o e mata mai lo mauta ma lo lawa nei a fiafi ia o whaamalosi atu i hati o a whai e te leitaria Iesu e le mali ma whaola i lo soifua ia lela o sau nise te talo te talia Iesu e le mali ma whaola i lo soifua o tātou iai le nei la lulangi so vai o i e tuai vai o i e tuai tala ma le whaamalosi ate oe talia Iesu e le mali ma whaola i lo soifua o na tātou ngā lulua lea ma whaia ngā lore tua o tātou iai le nei la lulangi a wā tātou te leiloa le 5 minute o tala tuspa ia te leiloa le 5 minute le taimea fio mai ai o ia a ua fio mai wa e talia Iesu e le mali ma whaola i lo soifua o tātou ngā lulua whaatasi le ngā luenga le tua o tātou ae manuia mai le tua ia mai se o le tātou mau o le fia ma le oli o le tangata e alu e au auna i le tua ma ngā lua i ngā luenga le tua e mau e ia le fia o lona loto i le whaanoa noa e fia alo na loto i taimi uma maso uma
ona ua mai le tua le oli lo roto e te fia ma e whaia le finangalo le tua. Ia le o sau nese talo le whaotanga a uman tua tu le sunga e se oti ia whaia se talo le whaamalolonga ia whai ua tato por talame ne ia fiafi. Whai o mata mai ne ia fiafi a me le si i fuailo li matamatau mai whapea kei tai mai upo ni talo la whaaleoina i lumo le tua le talo ne ia fiafi le te talo le whaolitanga. Le tuailo mātou tamā, mātou whaalongo i lau a fionga, o whetala i mai i a teau. O uwala au atu i a te oile le ia fia whamangalo mai i a teau lo a tali. O talia o Yesu e me mali i ma whaola i lo o langa tamā. Whaia mai a lo finangalo i lo nei o langa. Le a se te au ma se ngā ruenga o te a ngai mo lau ngā ruenga. Whaia mai a lo finangalo lo tamā. Whaia mai a lo finangalo lo nei o langa. A o maua le ola ma le mahalosi mai a te oe. Whafta Yesu la upu le nei a fiafi. Ia oilo mātou tua. Taftai tamā. Mene ma mene. Thank you, Father. Hallelujah. So se tu ainga ngase ngasela. Amen. E malo lo ile mana o sua. Yes. Hallelujah. Thank you, Father. E te talo ma fatutu. Yes, Father. Hallelujah, Lord. Glory. Hallelujah. Ta mai o ile langi. O la upu e whamao. Amen. Mai o oe fo Yesu. Thank you, O Father. lava o le aliki o le whamalo lo. O lo suafa e malo Hallelujah. lo ai ngase ngase o tanga. Amen. O ai se tasi o te talo le nei te talo mana Amen. whatutua. Ia ile suafa o Yesu e malo lo ai. Awa o lo suafa o lo iei le ola. O lo suafa o lo iei le mana. O lo suafa e matautia. O lo suafa e ofo-ofongia. O lo suafa e to tutuli uma iei o tuli mai uma. O lo suafa e tau e lau lau whai o malama. O lo suafa o lo iei le mamanu. O lo suafa o lo iei le pule. O lo suafa e malo lo ai ngase po maka lau wha. Tai lau wha malo longa Yesu. I lunga o lau whanau. E te sila fia le. O lo te talo matu i ngā lona loto. Ma le wha tua i a te o Yesu. Wha te tai Yesu i lau whanau longa i lau whanau. Tu mawatu i a te o e lau mi inga. Ono lau lava suafa Yesu. Thank you, Father. Hallelujah, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Ia lawa oi tamā, aftai na upu ni pō. Mātou whalongo e whetalai mai o mātou. Ia whai alo whina ngano o mātou tua. A mā ngalo fo isa upu le tau tamā lui na whaafonga i o mā ua leo ni nei a whiawhi. Talo lava ia whai a pēr o whina ngalo i o mātou o langa. A o mātou ia ki nei langa. A o mai oilo mātou matua. A ia fo inisio le auso le anga solo mai nei potu tamā. Wha soa tua i la upuru mātou tamā. Ia lau auna ia mai. Mai se le ala leo le tua le nei a whiawhi. Ia i lau whau unga ma lau whau. Ia. Mātou mantua nei o mātou mantua au auna. Ia foilo na aso soifua le nei aso tamā. Se o mātou tamā au auna tamā. Whaaftai nei tau sanga o e foa ia te ia. Tālo le tua. Tu mau te alau whau unga ia te ia lo mātou tua. Whaaftai lo mātou tamā le nei a whiawhi. Tu mau lo vi inga o lo mamanu maropa ia nei maso o malama e o le whaavau. Whaavau e whaavau namo. Amen. Ya, ia tele nei a fiafi, i o tato o matamata, ma mai mo mai nei a fiafi. Ya, ia tule atua le rastoi atu. Savalingo le neva yaso, ia i lana leo le atua, i se a foi mana ruenga. Ya, me se foi o sauningo le malo le atua, le wineu ke ia mana le whaunga le atua, lungo ona le atua, ia tele le atua nei a fiafi, ia mai sunga ia se woti, kilemi, i tone, ia alo ni tangata, o whaunga seve, i le suafa Yesu, whawhiwa, ia te whakalofa, tuai, whaasofua, tuai nei tu la fiafi, ia, o wha Yesu.